السلام عليكم أعزائي التلاميذ والتلميذات، نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. إذا دائما معكم أستاذكم أحمد تازي ودرس جديد من دروس اللغة الفرنسية. كيف كتشوفوا معايا، إذا اليوم غادي نحاولوا نطرقوا لدرس ديال لا غرامير اللي هو لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. إذا كنت أول مرة كتفرج فينا، إحنا قناة تعليمية كنديرو كل نهار درس جديد في مادة معينة، إما في اللغة الفرنسية أو في الرياضيات. إذا أجي نضم العائلة ديالنا، دير أبوني وفعل الجرس هكذا باش يوصلوك دائما الجديد ديال الفيديوهات ديالنا وتكون تبع معنا درس بدرس. إذا هذا الدرس ديال لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت هو من بين الدروس المهمة في اللغة الفرنسية، وايضا من بين الدروس الاساسيه اللي غادي نوجدوها في امتحان ديال اخر السنه. اذا خصنا نكونوا على علم بها ونكونوا مكتسبين القدرات ديال الاجابه على الاسئله ديال الدرس ديال لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. غادي تلقاو في اخر لا فيديو تمارين تطبيقيه، حاولوا لذاتي تخدموها وخليوا لي الاجوبه ديالكم في لي كومونتير. راه كنشوف كاع لي كومونتير هكذا باش تكون واحد التفاعل مع لي فيديو ديالنا. اذا نتمنى لكم التوفيق في الدراسه ديالكم والنجاح لجميع التلاميذ والتلميذات. اذا نبداو الدرس ديالنا على بركه الله. كيف كتشوفوا معايا، لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت pour raconter des paroles qui ont été prononcées par quelqu'un on dispose du discours direct ou discours indirect. Au discours direct, les paroles sont prononcées directement par celui qui parle. Elles sont mises entre guillemets et introduites par des verbes introducteurs ou verbes de parole, qui sont dire, répondre, annoncer, réclamer, ordonner, demander. Par exemple, la voisine dit à sa maman, de point, guillemets, j'ai oublié mon rendez-vous avec le médecin, guillemets, point. Je vais au cinéma dimanche avec ma sœur. Guillemets annonce Salim à ses amis. Ahmed demande de point. Quelle heure est-il? Guillemets point. Ça veut dire que le discours direct est employé pour rapporter des paroles. Les paroles rapportées au discours indirect passent par celui qui raconte. Exemple. La voisine dit à sa maman qu'il a oublié son rendez-vous avec le médecin. Ça veut dire, l'idatif, le discours direct, qu'on a la parole de la personne qui parle directement. Il y a des guillemets ou quelques deux points. D'accord? Voilà, le discours indirect, on a نقولوا الكلام ديال هذاك الشخص اللي كيتكلم. D'accord? Par exemple, Salim annonce à ses amis qu'il va au cinéma dimanche avec ses amis. Alors, le passage du discours direct au discours indirect. Pour passer du discours direct au ou du discours indirect, on effectue plusieurs changements. Alors, par exemple, suppression des deux points et des guillemets, transformation des pronoms personnels et des adjectifs possessifs, par exemple, إذا كان هذاك اللي كيتكلم كيقول جو بارل، غادي نقولوا إيل بارل، داكور؟ نو، فو، إيل أفيك إس، إل أفيك إس، موا، توا، لوي، إل، أو إيل، داكور؟ ما، مون، مي، سا، سون، سي، نو، فو، ترجع لنا لور، دونك هاد لي شونجمون، إي سون أوبليغاتوار في لو ديسكور ديريكت أو لو ديسكور إنديريكت، لو باساج من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور إنديريكت. Je vous montre des exemples. Par exemple, il me dit, deux points, guillemets, je fais mes exercices. Guillemets, là, c'est le discours direct. Alors, il a pris le discours direct, le discours indirect, il me dit qu'il fait ses exercices. Là, nous avons les guillemets ou les deux points. Nous avons que, d'accord? Là, il a qu'il. Ou mais ou l'etna c'est. D'accord? Donc, c'est le passage, le discours direct, le discours indirect, qui nous aide les changements. D'accord?
إذن هكذا نكون وصلنا لآخر لا فيديو ديالنا. كتشوفوا معايا هادو سون دي زيكزيرسيس دابليكاسيون، حاولوا وليداتي تخدموا هاد لي زيكزيرسيس وصوروهم لي وخليهم لي في كومونتير، ولا تقدروا تبعتوهم لي في فيسبوك دونك في لاباج ديالي اوفيسيال احمد، قناة الاستاذ احمد التازي. إذن نتمنى لكم التوفيق في الدراسة ديالكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء.